Marsiulahulaan marboru songon i sahat saonari. Pos. Jadi mauliate ma, jadi songon i do i, somalna do i. Jadi dibaen na didok natuatua, huduru ma hata gaek, huduru ma hata tingkos. Saluhutna na siulaonta, saluhut do i huna denggan jala huna tingkos, dapot di angka na uli, na dapot hasorangan na tori parsodot. Pos ma rohamu. Sada ma tambana, jam 14, jam 15 ma. Ah, i ma sude, sian hulahula dohot tulang. 15. Jam 15, 10. Tulang. Tulang, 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 anak ini kan, ini baru tulang. Ah, baru tulang. Jadi tarsongon i ma na boi tarpasahat hami amangboru. Alai tu ari pasogor. Ala tangkas do na dison songon dohot parhundul-hundulnami Raja Siahaan. Partingkian pe pasahat hami tu nasida. Tartamba. Sian hulahula Sinaga, tulang Sinaga na singkop, bona tulang Sinaga, tulang rorobot Raja Tamba. Horas jala gabe. Horas amangboru. Horas. Dison ro do hami sian tulang rorobot. Songon hami sian tulang rorobot mate. Santabi di hamu angka tulang. Angka tulangku do sude na jolo-jolo na lain. Songon na didok di pangatan. Molo sian hami amangboru, sian tulang rorobot. Nangkiningan songon na adong. Jadi cocok molo tu hami ma. Berena do sina. Dua masalah. Sada ma itu, sada ma itu. Asa ma juga sian hami amangboru. Bah, nga boi songon i amangboru, atingkos pandohan ni tulang rorobot, tulang nami, tulang rorobot. Oh, gabe. Nah, pos orang tulang. Jadi sahat ma tu hulahula na marhahamaranggi Raja Simbolon. Raja Sinaga. Tu hulahula na manjae Raja Simalamang. Horas jala gabe, Raja Siahaan. Tolu. Berarti nomor tolu raja dong, nak sini. Dua sini dong. Oh, i do, mama gua. Nah, kamu dulu, kamu dulu, Raja Siahaan. Mauliate ma di loloan na masiparsangapan. Hami sian hulahula Siahaan. Gabe penyemangat do hami molo di punguan on. Ala tangkas nangkining amangboru, di na marhula marboru do hamu, paihutihut hami, las roha nami. Jadi gabe penyemangat do hami, hami sian Toba, hami ma Siahaan, Siahaan Sibukku on amangboru. Jadi di na tangkas hamu nangkining dos ni rohamuna. Marhite angka pinompar naung pinatorangmuna nangkining. Didok hamu ma dos ma rohamu. ulaon saur matua. Amangboru, molo dung dos roha, i do dalan ni panjaloan ni pasupasu. Alani i amangboru, anggo na masa sahutupan molo di hami Toba, molo dung do saur matua, ndang jujur be piga sipasahaton ulos. Sagodang-godangna nama. Alai songon i ma huroha, molo tung pe hujujur hami, paboa hami bilang-bilangna, so tung mangkurangi las ni roha di na paborhat namboru nami on. Jadi molo sian hami hulahula na marjae Siahaan, paihutihut hami nangkin, dua do tugu ni namboru nami on baoa. Alani i amangboru, asa tung las roha ni pinompar ni namboru on, ulosan nami ma anak na dua i. Sada ma perwakilan sian boru, sada ma tu pahompu nami. Jadi songon i ma ulos sian hami. Alai molo tung adong na so dok di rohamuna, na rade dope hami. Songon i ma amangboru. Songon i ma opat ma ulos sian hami. Mauliate ma. Jadi songon i ma amangboru, di sian hami horong ni hulahula, mangkataion poli-poli holong nami marsogot. Pinta-pinta nami tu Amanta Debata asa hot tong pangkuan, angka bere nami tong saluhutna dipangkuan hami. Marhite Debata dipasupasi dari marsogot. Songon i ma na boi tarpasahat hami amangboru. Atik boha na sai adong dope na mangkurangi di rohamu, atik boha di na hurang singkop, tangkas boi dope adong pasahaton nami. Anggo hami saura di nai pasahaton, molo adong dope di angka na hurang singkop, di ate-ate dohot angka bosu-bosu marhite amangboru. Boi do songon nidok muna i amangboru, molo mangihuthon tu protokol kesehatan ni pamarenta hita. Alai na tangkas tu singkop hita jala nang mangulahon on saluhutna di marsogot ma social distancing na pasahat muna di tonga-tonga ni parhundulanta bere marsogot na tangkas dipatupa hamuna. Ndang adong nian pola na berbeda pasahaton na songon i. Alai manang na boha pe asa rembang pasu-pasu i pasahaton Debata. Molo boi teknis pelaksanaan di marsogot songon dia di sana. Boi do pasahaton, ndang na pola ingkon songon i amangboru. Lapatanna dok songon on. Onom boru, bere marsogot, sian hami ma jo dokkon. Baru beres na onom i sada di hami pasahaton. Sae? Tapi sada-sada. Rap onom hami pasahaton. Dua baoa. Tu na dua i, sada pahompu. Songon i, bere marsogot. Ndang pola gabe sada-sada pasahaton. Saling jongjong. Ndang pola marsogot. Jadi, mauliate godang ma di hamu saluhutna, tarlumobi ma di hamu hulahula nami raja i Raja Sinaga. Nangkin tung tangkas do nian dihatahon raja ni parangan nami. Ia, songon i do pangido ni raja nami, raja nami. Uli jala las do roha nami saluhutna di pangidoanmuna i raja nami. Tangkas do diboto hami, hamu hulahula nami dohot tulang nami, manuturi do tong di hami pamoruonmuna. Tulang raja bolon di pangidoan ni raja ni parhata nami, raja nami. Molo tung pe songon i pangidoan nami do raja nami. Alai, ala marpangidoan do tong hamu raja nami, asa herbang sahat marpasi, pasahaton ni Tuhan tu hami saluhut pinompar, tarlumobi pinompar ni na marsogot. Uli jala las do roha nami manjalo tulang raja bolon. Alai pangidoan do leleng nami tulang, molo tung pe sada-sada masalah. Klarifikasi hita raja nami. Songon i ma pangidoan nami, marsomba 10 jari-jari, 11 simanjujung, asa hot sogot tulang di hami si Raja Batak. Na tau daon na somal, na tau daon sebelum. Asi ma tong parumaen na somal. Mauliate, horas jala selamat. Adong dope. Ia, kan so boi pas hata. Bahasa pertigaan. Ingot hamu. Sada hot dak atona. Hita sada do parropunta. Asa sada hita pun sada. Tarlumobi na mangulahon adat. Di partua di na borong adat mas dulu. Pasti ketemu mas dulu. Bang borong. Raja nami. Olo-olo tamarsogot. Songon gondang na pinatupa nami raja nami. Oh, berarti mau Amerika itu ate. Oh, memang, memang, memang. Das songon i ma raja nami tu marsogot. Sima raja nami, sima raja nami. Mauliate ma amangboru, manampak pusu tangkas do huboto hami, antong angka pangula na suara suda do tangkas do, angka panampar na boru na do tangkas do huboto hami. Saluhutna sude do di angka na boru. Ai na pos do roha nami marsogot. Tangkas do amangboru, jaloon nami do na marurat tu hamu. Asa tangkas di pasupasu nami. Di saluhut angka pahompu nami dohot bere nami. Asa marurat di toru. Mardangka di saluhut sambirang, marbulung marpusir tu pinta. Pasupasu na marhite Debata. Marhite-hite hita nami. Sahat ma alualu tu Jahowa. Songon i ma na marsogot. Molo tung pe dipasahat hamuna tu hami songon bisa-bisa na ganjang. Alai na paganjang tu amangboru da, gabe. Ingat terima kasih marsogot. Olo, olo, olo. Mauliate ma. Jadi na bang itu mau raja nami. Na olo, olo, amangboru. Jadi, marsogot raja nami, pertama, yang sada sobat dua, di mana perbandingan ini, jam 3 sore. Jam 3 sore. Di mana di TPU Padurenan. Padurenan. Oh, tahu di. Oh, Padurenan, Padurenan. Besar tulis di cara cetak, udah kapan lain cara cetak, cara lain. Ini nama raja nami. Nama mihuk si raja nami. Plastik cuma. Apa masuk? Mauliate ma amangboru. Boha, molo nga tung sada tahimuna saluhutna. Yang tapangkataionta di partingkian on saluhutna. Di pangidoan amangboru las di partingkian on ma masuk namboru tu jabu-jabu na so pinungka ni tangan nami. Boha amangboru, las dison ma tangiang dohonon nami. Hita di na mangkatai di partingkian on, manang annon ma di bagasan? Annon ma di bagasan raja nami. Parmasukna i. Na uli ma anggo tarsongon i. Alai santabi raja nami, sebelum tapamasuk raja nami, asa jolo do pasahat tu raja di pasabutan nami. Na uli, na uli. Jadi songon i ma di hamuna raja di pasabutan nami. Raja nami, nangkin nunga tangkas. Hita na pasahat tu pangkataion tu raja di bulan-bulan kan. Dohot tulangta saluhutna. Asa tongtong tiroi hamu angka di hulahulanta di marsogot. Hamu do sipasahaton nami, nami di marsogot. Jadi songon i ma raja nami. Songon i ma nang jauh ma. Turun Polres Bima. Turun nami.